I've seen you in a movie, I heard you in a song. Now I know that this will never go wrong. Like you already knew me, that's why we get along. Yeah, I know that this will never go. 여러분, 저 합격했어요. 헐, 어떡하지? 지금 심장이 너무 빨리 뛰어가지고. 네, 이제 조금 진정이 됐는데요. 당장 다음 주 면접이더라고요. 근데 이번 주에 시험도 있고 하지만 최선을 다해서 준비를 해보도록 하겠습니다.